Il était une fois, dans une petite maison nichée juste à côté d'une grande forêt, une petite fille. Très souvent, sa maman la regardait droit dans les yeux et lui disait avec une voix douce mais ferme, « Petite fille, ne va jamais seule dans la forêt, jamais, la forêt immense et toi, tu es encore si petite. Si tu y vas toute seule, le loup pourrait te manger. » Et la petite fille, qui entendait parfois le loup hurler la nuit, un son qui faisait frissonner, répondait toujours avec de grands yeux, « Oui, maman, je le sais. Je te promets, je n'irai jamais, jamais seule dans la forêt. » Un beau matin, la maman dit, « J'ai une course importante à faire en ville. Je reviens vite, promis. Reste bien sagement ici et attends-moi. Si tu as un petit creux, il y a des fruits délicieux dans la cuisine. Si tu as soif, il y a du lait bien frais. Et si tu veux t'amuser, tu peux aller faire de la balançoire dans le jardin. Mais promets-moi une chose, la plus importante de toutes, ne va surtout pas dans la forêt. » La petite fille promit solennellement, et sa maman, rassurée, partit. Mais le temps passa, lentement, si lentement. La petite fille n'avait pas vraiment faim, elle n'avait pas non plus soif. Et puis, jouer toute seule à la balançoire, ce n'était pas très amusant. Alors, elle est sortie dans le jardin. Elle a grimpé sur la petite barrière en bois pour regarder au loin, sur le chemin, si sa maman ne revenait pas. Mais à l'horizon, rien. Pas un bruit, pas une silhouette. Soudain, juste à côté du portail, son regard fut attiré par une magnifique fleur jaune. Éclatante sous le soleil du matin, elle ne put résister. Elle descendit de la barrière et l'accueillit délicatement un peu plus loin. Oh ! Une fleur bleue, d'un bleu si profond, elle s'avança pour l'ajouter à son bouquet. Puis une blanche, pure comme la neige. Puis encore une autre, rose cette fois. En sautillant joyeusement de fleur en fleur, elle se mit à chantonner une petite mélodie inventée. Trebli, trebla, konkoi, kima. Pas à pas, fleur après fleur, sans même s'en rendre compte, la petite fille s'éloigna de plus en plus de la maison. Et la voilà dans la forêt. Toute seule. Les grands arbres formaient un toit de feuilles au-dessus de sa tête, et la lumière du jour était plus douce, plus mystérieuse. Tout était silencieux, jusqu'à ce que... Soudain, elle entendit un petit bruit. Sniff, sniff, sniff. C'était le loup. Il était là, juste devant elle. Avec son grand museau, il renifla ses petites chaussures. Puis il s'assit calmement devant elle, la regardant avec ses yeux brillants. Et dit d'une voix rauque, « Petite fille, chante encore ta belle chanson. » La petite fille se mit à trembler de tout son corps. Son cœur battait très, très fort dans sa poitrine. Boum, boum, boum. Elle avait tellement peur, mais elle prit une grande inspiration et chanta d'une toute petite voix, « Trebli, trebla, konkoi, kima. » Le loup pencha la tête sur le côté, comme s'il était charmé par la mélodie. Puis, il ouvrit grand sa gueule pour bâiller très fort. Ah! Ses paupières devinrent lourdes, ses yeux se fermèrent. Boum! Il tomba sur le côté et s'endormit profondément. On entendait son souffle puissant R, pitchar, R, pitchar. Tout doucement, sur la pointe des pieds, la petite fille commença à reculer, pas à pas, sans faire le moindre bruit. Elle se disait dans sa tête « Petit péta, petit péta ». Mais soudain, crac, une brindille se cassa sous son pied. Le loup dressa aussitôt les oreilles et grogna, les yeux encore mi-clos. « Tu as bougé. Oh non, pas du tout. » répondit-elle en essayant de ne pas pleurer. Le loup insista. « Alors chante encore ta jolie chanson. » Alors, elle chanta de nouveau, un peu plus fort cette fois, Trebli, trebla, konkoi, kima. Et encore une fois, le loup bâilla longuement, et s'endormit encore plus profondément. Cette fois, la petite fille n'hésita pas une seconde.
Elle se retourna et se mit à courir de toutes ses forces, en criant pour se donner du courage. Oulala! Oulala! Mais le bruit la réveilla. Le loup se réveilla en sursaut et, la voyant s'enfuir, il se lança à sa poursuite en faisant de grandes enjambées, rabadam, rabadam. Elle courait de toutes ses forces, ses petites jambes allant aussi vite qu'elle le pouvait. Les arbres défilaient. Au loin, elle vit enfin sa maison. Le soulagement l'envahit, mais le loup était juste derrière elle, son souffle chaud dans son dos. D'un bond, elle sauta par-dessus la barrière du jardin et claqua la porte de la maison de toutes ses forces. Pof, bing, schratch. Le loup, surpris, s'écrasa contre la porte, complètement étourdi, assommé. Un peu plus tard, quand sa maman rentra et qu'elle apprit tout ce qui s'était passé, elle ne gronda pas sa fille. Elle la serra très, très fort dans ses bras, la couvrant de baisers. Puis, en la berçant doucement, elle se mit à chanter tout bas, avec une voix pleine d'amour, Trebli, Trebla, Koonkoi, Kima. La petite fille, épuisée par ses émotions, bâilla à son tour, ferma les yeux et s'endormit paisiblement dans les bras de sa maman, en sécurité. Et voilà, l'histoire est terminée. Merci de l'avoir écoutée, et à très bientôt pour une nouvelle aventure.